zoo na ib tsoom phooj ywg kwv tij na, cov phooj ywg neej txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua na. Zoo siab hmo no kuv tau los pom nej nyob saum huab saum cua no thiab. Tsis tau ntev kawg tau los nrog nej nyob saum YouTube no yom. Kuv tsis tau ntev kawg kuv tus YouTube ces kuv tsis paub tias xyov kuv zoo cas ua na yom, nws kuj xuav tas ib ntsab thiab. Kuv zoo tsis tau ces tam sim no ces kuv tus YouTube no kuv qhov zoo na. Kuv cov qub video uas nyob rau hauv kuv tus YouTube yom, kuv twb mus tshawb nrhiav tas na, kuv mus tshawb tau tam sim kuv zoo tsis tau kuv tus qub YouTube lawm. Kuv muaj plaub tus YouTube li diam na yom, plaub tus YouTube lawm tab sis zoo tsis laib tas ces tam sim no ces kuv zoo dua lub YouTube tshiab na. Tam sim no ces kuv zoo lub YouTube tshiab na yom. Kuv lub YouTube tshiab sau hais tias Vim Tsoj Moo Tsis Zoo na yom. Nej txhua txhua leej txhua tus thiab, yog hais tias nej pom los tias tus xav pab tshawb nqa los kuj sau Vim Tsoj Moo Tsis Zoo na yom. Ces kuv tau ntev ntev no lawm thiab kuv tus YouTube los kuv kuj muab coj lus rau tau fais nyob rau saum Facebook no thiab. Tsis tau ntev kawg kuv tus YouTube los kuv kuj tsis tau hov ntev lawm thiab kuv kuj los tshawb nrhiav kuv tshawb nrhiav tsis tau yom. Ces hnub no kuv rov tau kuv lub YouTube tshiab, lub YouTube tshiab no ces kuv sau tias Vim Tsoj Moo Tsis Zoo, Vim Tsoj Moo, Vim Tsoj Moo Tsis Zoo na. Ces kuv thiaj li los tham me ntsis xov xwm nyob rau hauv no. Kuv ces kuv niaj hnub mus khwv ces kuv niaj hnub mus ua zog na, ces kuv tsis tau khoom los ua video nyob rau saum huab saum cua no thiab. Ces kuv twb tsis tau hov ntev loo na, kuv twb tsis ua YouTube lawm na, kuv twb tsis ua video thiab rau saum YouTube thiab. Kuv tsis phooj ywg kom ua YouTube rau lawv saib tab sis kuv tsis tau ntev kawg kuv tsis ua yom. Kuv kuj tsis tau hov ntev thiab kuv tsis ua video thiab kuv yog ib tug muaj num ces kuv niaj hnub mus ces kuv mus ua num xwb ces kuv tsis khoom los ua na. Yog tias hmo no ces kuv thiaj li los tham nyob rau saum huab saum cua no rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Kuv li los piav me ntsis qhia na yom. Yog tias nej twb xav pom kuv tus YouTube ces kuv li qhia nej na. Kuv tus YouTube ces sau ib li no. Kuv tus YouTube ces yog sau ib yam li no na yom cov phooj ywg na. No na yom, nej ib txhia los kuj pom pom kuv tus YouTube thiab. Nyob saum hauv na yom, nej kuj pom pom thiab na yom. Tab sis kuv tus YouTube ntawm no ces ib txhia phooj ywg los kuj pom pom li thiab. Tab sis niaj hnub niam no ces kuv twb tseg tau kuv tus YouTube no, qhov ntev kuv tsis zoo na. Tab sis kuv rov qab mus nrhiav tau kuv tus qub fev YouTube ne, ces kuv cov phooj ywg los kuj pab pab tshawb nqa kuv thiab. Ces hnub no kuv rov los taum tau kuv tus YouTube no ces kuv kuj rov qab los hais txog ntawm kuv cov qub YouTube ces kuv tsis zoo lawm. Kuv tsis zoo lawm, nej twb xav zoo los yeej tau na. Ces nyob saum YouTube, yog saum YouTube yom, kuv pom lawv ua kuj ua tau zoo thiab. Tab sis yog kuv ua ces kuj ua nyuaj kawg nkaus na. Ua video nyob rau saum YouTube no ces tsis yog yooj yim kiag, ua kuj ua nyuaj kiag kawg nkaus thiab. Yog kuv yuav mus thaij, yus mus thaij ces kuj thaij tau nyuaj nyuaj kawg nkaus thiab. Yus ua video nyob rau saum YouTube no ces yus kuj yuav nrhiav tuab neeg los pab thaij yus thiab. Yog tias tsis muaj tuab neeg pab thaij na yom ces yus ua tsis tau zoo thiab, thiab yog yus yuav tsis tsim siab ua YouTube tiag. Yus ua YouTube tiag yus ua yus tus peev xwm, tsis txhob muab luag tej nkauj los yog tias luag tej video coj los rau saum yus tus YouTube. Ces txhua txhua thaum lawv saib tau ntau ib txhiab txhiab puas pua leej ces lawv tsis tsim siab na yom. Lawv tsis tsim siab ces lawv kuj txhawb pom koj tus YouTube ces koj twb raug ntsib teeb meem nyob rau koj tus YouTube na yom. Koj raug ntsib teeb meem nyob rau tus YouTube ces yam uas lawv tsis tau tso kev tso cai koj los ua YouTube na, koj cov nyiaj nyob rau saum YouTube puab pab tshawb nqa koj yom, ces nws twb tsis yog koj cov video na yom. Nws twb tsis yog koj cov video ces lawv mus tshawb tau ces lawv twb tsis pub nyiaj hlis rau nej noj thiab. Yog kuv tus YouTube tam sim no yom, kuv tus YouTube tam sim no ces kuv kuj zoo, ib yam tus ua ntej kuv zoo ces yog zoo tus no na. Tus ua ntej kuv zoo zoo tus ntawm no, kuv mam muab rau nej tau saib. Tus ua ntej ces yog tus no na yom, nej ib txhia los kuj pom pom thiab na. Ces kuv los tham ntev ntev tau li no xwb. Yog tias nej leej twg xav los ntsib saum fuab saum cov no ces los txhawb nrhiav kuv tus fev YouTube na yom. Ok.